en fait naratuye kuri wewe mvuga ati Imana diko bijya wantumye ngo nshikirije industry ndundi je ndi umukozi w'Imana ndasenga mu gusenga kwanje Imana inyereka ibintu byinshi yaranyeretse igicapo cya industry ndundi banyumve neza iyi ni message y'Imana si ibintu nje ngaha noya igicapo cy'Imana bisha byinjira rero mu maono ukuntu industry ndundi yubaswe rero wabayemo ibibi ni vyiza barimwo ni gute industry ndundi itarenga itarenga igihugu cacu biva kuki Imana yacinza ni ubwami ari ubwami buri ko burakora ubwami ubwo bwami buzovaho yinjira ubwami bwa kabiri hanyuma ubwo ubwami bwa gatatu muri industry ndundi nibwo buzozanana imbaraga yo gushikana industry ndundi muri yo niveau international icapo cha cinema ubwami bwa mbere Imana yanyerese ni ubwami bwa Ravine kandi anyumve ahari ubwami bwa kabiri buzoza ni umwana wa Ravine umukobwa azomukoresha niwe azofata igisata cha cinematographique mu kujya hit ivyo ndabivuze ubwo ni ubwami bwa kabiri nico nabonye hanyuma ugize gutya ubona ubwami bugira kabiri buzoza buca ku mwana w'umukobwa ujya mwana ni too much ubwami bugiye kuza amejuje amukoreshe gusa film imwe yiwe yirebanga atarimo abone inkomezi ziwe andondere fani andonde ndamubwira amahame kuko ubwami bwiwe bwa kabiri rero Ravine ubu bugiye kurangira ubu Ravine agiye gutakaza agiye gukoresha umwana wiwe kandi nimba nyumva ariko aranyumva azokoresha umwana wiwe muri industry ndundi ubwami rero bwa gatatu burarangiye umubwire message burarangiye uyu mwaka niwo wanyu ubwami byo burarangiye sinabivuge ngaho uvyumva ubwami burarangiye ariko ashaka yuko igikundiro ciwe kibandanye afata ubwo bwami igihe buzorangirira akoresha ujya mwana wiwe atari uko bose bazotakarira rimwe ibi ndabivuze bazotakarira rimwe uzoba bukomeye cyane muri industry ndundi niyo film muzobona rero abakina cinematographique ijya ku murongo kandi ibazanira inyungu mu gihugu ari uyo muntu azoboneka ubwami butazovaho ubwo bwami bwa gatatu n'umuntu mutazi cyane yabaciye ko mutamumenye azokoresha bose bafise ingabirano baricafuza neza cyane icyo ni igicapo Imana yagiye yereka muri ubwo bwami Mwamede ni umwanditsi mwiza kandi afise ukuboko ko gusohora abantu bakabahitse ndiko ndamusengera Imana yamaye igicapo cy'igiseke abakobwa bose ba industry ndundi bameze n'igiseke gifundishe nkurikire neza bameze nk'igiseke gifundise kirimo ivyamwa vyiza kandi bimota ureze igicapo Imana yamaye nico gicapo Imana yaguhaye hanyuma ubona igiseke gifundise kirimo ivyamwa byose bibaho vyiza bihumura neza ico gicapo hanyuma rero urabe diko ico giseke rero gihumura neza ivyo vyamwa rero ariyo abantu baremewe gukunda ivyamwa bitandukanye nka diko wikundira umuntu nka Mimi afenyiga igiseke afise igiseke c'Imana nico gituma Imana yanyerese burya bwami diko bumve bugiye kuza bose abafise ingabirano n'abatoranijwe n'abari mu butayi Yakobo arabivuga gatatu funga ulimi wako ndo utajiri wako ushaka uno munsi mvuga uyo muntu Imana yanyerese ijya myuka itaboneka abantu batabona itangure kumwataka iyo gatatu uyazomara ikiringo cy'imyaka 5 nimba ari ujya umwana wa Ravine azomara imyaka 5 ariwe arongoye industry imyaka 5 atamukinishije muri 2027 ngo amushire mu bisanzwe kujya nyine atari filme ziwe ubwo bwami buzogwa ujya wundi azoza
azoca butwara bwo ujya wundi araca yinjira rwose ujya wa gatatu ashobora kwinjira iyo generation ya kabiri itaramara n'imyaka 5 ari impamvu ndabikubwiye kandi ndiko ari impamvu ndabikubwiye nimba uvyanga Fanny Lavine afata umwana wiwe w'umukobwa amugirire filme yiwe imo gusa ndabivugiye ngaha arabe amabari ikora. Come on. Arabe ndabivuze arabe amabari ikora y'Imana atoranije umuntu ko azoba umuntu azwi mu gihugu ciwe mu igeno rya gatatu nawe urimwo image yawe wayibonyemo narayibonyemo diko Diko Entertainment. Mani, ladies and gentlemen, hope you are doing well guys. Nizera yuko mumeze neza kabisa. Nariko turashimba ndiho niwaba yabikoze ibintu bikagenda neza. Ndabashimire ku rukundo mutwereka umunsi ku munsi. Yamara tubakengurukire kandi wewe wagize comment ukanasharinga, ugakomeza no gusubscribinga kugira uzohora ubu wa mbere wironkera ibintu nka bino. Umugabo nakiriye yitwa Eric Sigal, yamaze guhindurirwa izina yitwa Mr Enkoni. Ni umwe mu bantu bafite ubumenyi muri cinema, ubona yuko igihe kimwe yagiye no korondera hitwa kuri Don Bosco, ni gihe yigishwa n'umuzungu w'umutaliyani, nuko ahava amuha certificate canke urupapuro rw'umutsindo. Ntivyahereye kubera yavuye aja muri Tanzania, yongera ahabwa urundi rupapuro n'umuzungu w'umuhinde yigisha mu citwa Mashwati Art, aho akaba ari mu kigo cakoreye muri Tanzania batanga ubumenyi muri cinema. Yahavuye aja no muri South Africa Cape Town yiga college ya Panazuela, ariho yaronkeye na diplome ya film making. Impamvu mpereye kuri bino bintu cyose ndabumvisha yuko umugabo tugiye kuyaga afise ubumenyi buhagije. Bwana Mr Enkoni, you mostly welcome muri kino kiganiro. Shalom. Ama kwa Islamu wasalamu alaykum salamu wa barakatu. Witabira uratora ni salamu narinze bari kuvuga ngo assalamu alaykum hanyuma ako kandi nkaka kuvugira none ini wagiriyeko wagiriyeko byumvikana yuko uri umukristo utari umusilamu nubwo usa n'abasilamu wemeye iki muri ivyo bibiri? Mbo nemera Imana gusa nemera Imana, nemera n'idini ryanje. Idini ryawe ni ryahe? Y'abakristo nyene. Ni ry'abakristo. Sasa uyu mugabo asubwa mbere namwakira nageze kumwakira kera cyane turahandi hantu, sinzi kuva kuri Diko Entertainment ngasana ibwa kwakira, ariko natangenda kudondora bakumve ku ruhande runini umuntu ari muri cinema afise ubumenyi je ntaza gushingira intahe, ariko ibyanditse nagiye nsoma byo bigushingira intahe, ariko kandi nibateramana natwe inyuma y'ikigano baza kuvanga ubumenyi urabufise canke ntabufise. Naguha ikaze, warumaze imisi hega Eric Sigal, uno munsi numvise ahendowe n'izino ukaba wita Mr Enkoni. Bo urabona isi yubakiye ku bintu byinshi, nimba isi yubakiye ku bintu byinshi, umuntu atakara ku bintu byinshi. Nimba uno munsi usanze muri industry ndundi, ejo usanga mu bundi buzima. Rero nari mu bundi buzima, uravye abantu tumaze kugira famille, biragoye kandi muri uruhande, ariko tumaze kuronka karuhuko basi nuko cha tuza kurundi uruhande. Bisigura yuko wubatse kwaherukana n'umusore uvize umudamu. Wow. Umurundi kazi mu Tanzania kunze watembere cyane muri Tanzania. Ni Umurundi. Ni Umurundi. Ni Umurundi. Avuka he ni batari banga? Ahanye ni Bujumbu. Ni wari kuja mu gihugu hagati wenda kuzuvuga ati twabanyamuje kirazira nta. Kira muntu afise igeno. Ati nta nkoko yo ngaho ija gutora hari. Indani. Indani. Oshaka tugende mu mahanga gutora izindi mana tutazi. Nyapa. None nkanje ko ntavukiye hano. Nimwabona ntoyi wa hano muzontwenga. Wa hano? Neza cyane. Umurundi. Ndi Umurundi. None. Mugatari w'ibujumbura. Oya bijumbura bisigura iki nibiga tuyikomplika twebwe abana bigisagara. Twese turabarundi. Nuri umunyabujumbura, nuri umunyakayanza, turi Umurundi. Ako kanu kagatahura. Ako nakumvira. Nuko. Wowe uri Umurundi. Nuri umunyabujumbura, nuri umunyakayanza. Uri Murundi. Ndi Umurundi. None wewe kuri Umurundi ukaba utigeze urenga zino ntuze za hano
ngo kubitire nk'ingozi za Gitega hose bariyo aba ariyo ucagura umugeni ga ariko ni umurundi ni ubwoko bwacu exactly ni umurundi so karumvikana wa mugabo we uri mu bantu sinovuga ngo ndagusaba imbabazi ahubwo ndagusiguriye ko wandondeye umwanya munini ujana n'akazi kenshi nari mfise cyane urambwira ati wa mugabo ukabandanya ku nkwepa inkoni y'Imana iragushishura neza cyane kubera ko mfise ubutumwa nahawe mfise ikintu narungikanywe nshaka kubwira abarundi cyane cyane bari muri industry cyane cyane rero gose bari mu gisata ca cinema mu bikorwa mvangwenge muri rusange ariko n'abandi bagashobora kumvira je mbanze gusaba imbabazi gato sinagukwepye ahubwo umwanya ntiwari bwabikunde ariko nshimira Imana ko muri no mwanya duhuye tugahura mu mwanya mwiza wakoze cyane kandi wumvise n'ijwi ry'Imana ngira ngo wari aho uri umutima wawe ntiwari hamwe oya mwijoro riheze nagumye numva ndarikirwa kuguhamagara ati ngo rero dukore kuko narakurondeye ndakurondera ariko umutima umbwira ati mureke Diko ari mu bintu byinshi ariko azokwizana wari uzi ko nziza nari nabizi iki kiganiro uzokwizana kandi soga ibyo wabyumvira ushingiye ku kintu igiki cyagusunikira kumva yuko kubyizera ukwizera kwanje aho gushingiye je ndafise ukwizera kwinshi nico gituma Imana inyereka ibintu byinshi kuko ndazi yuko umuntu ndamukurikiye ku nkomezi zanje sino murongo ariko tureka ujya mwanya w'Imana wivugire nico gituma hagi umutima wambwiye ati reka niyihorere Diko wenyene ndazobona mutumye azokwizana urabwiye Imana gutegereye bo en fait naratuye kuri wewe mvuga ati Mana Diko bijya wantumye ngo nshikirije industry ndundi Diko ariko aragenda ukusinzi ko arakazi kenshi ubuzima ariko Mana ni wewe umuzi Diko ivyo arimwo ariko ndakeneye umunzani Imana ishimwe kubikoze sasa Eric dukubite tubangura navuga Eric ntahure niryo nzi ryo kuri karanga muntu ariko utubira gato impamvu witwa Mr Enkoni kugira nje abari ryo nguma mvuga canke ndayavuga yose so yavuge yose ariko mu izina bo novuga ry'ubuhizi kandi filme nshasha ziwanje zigiye gusohoka nzoba ndi umurealisateur mushasha batamenyereye muri industry ndundi n'izina nshasha batamenyereye uzobora Mr Enkoni nariko ndavuga ngo dukubite tubangura muri byinshi byatumye undaza ku majoro ndavuga nko kumbwira ati wa muhungu we atsa kamera dukore warambwiye ati je neretswe urambwiye ati mfise ubuvugishwa neza cyane mfise ico nayaze n'Imana nkeneye kubwira abakinyi ba filme nkiye kubwira reka dukoreshe ijambo abasinayasi kubera abasinayasi n'abafana barimwo abahinyanyuzi abaproducers abantu bashira abamenyesha amakuru muri rusange ati ndafise ikintu Imana yantumye nipfuza kuyaga n'abantu bose bari mu gicasata ca cinema numva nto kwicisha amajambo neza cyane akanya ni gwawe wayazi iki n'Imana ni igiki wabonye ni igiki kugenza ni igiki bakwiye kumenya so murakoze kumpa umwanya kuko shaka mvuga iki kintu je ndi umukozi w'Imana ndasenga ariko mu gusenga kwanje Imana inyereka ibintu byinshi yaranyeretse igicapo cya industry ndundi ico gicapo kandi bacyumve neza industry ndundi y'u Burundi n'ubwami nerese ubwami banyumve neza iyi ni message y'Imana si ibintu nje ngaha noya ni ibintu oya tubanze tubyumvikane Eric urazi yuko gutsitara aha hantu hadasitakwa neza cyane ni ibintu weretswe neza cyane exact urasinzirizwa uhabwa amabanga ari indoto na maono wewe byawe nizahe muri ibyo bibiri byote ndarota canke nkabona live igicapo nk'iki wawe nkakubona neza Diko ivyo arimwo Diko bien ubu rero wahawe indoto canke ni maono ni indoto y'igicapo c'Imana bica byinjira rero mu maono ukuntu industry ndundi yubaswe rero wabayemwo ibibi ni vyiza barimwo ni gute industry ndundi itarenga
itarenga igihugu cyacu biva kuki Imana yacinza ni ubwami ari ubwami buri ko burakora ubwami ubwo bwami buzovaho yinjira ubwami bwa kabiri hanyuma ubwo bwami bwa gatatu muri industry ndundi nibwo buzozanana imbaraga yo gushikana industry ndundi muri yo niveau international. Sasa ino industry uri kuravuga tubivangure turi muri cinema canke n'umuziki urimo oya aho ndi muri igicapo ca cinema twigomere muri cinema rero neza cyane ati hari ubwami bwa mbere buriho nubu buhari no munsi ni bwande rero ubwo bwande bugizwe n'abandi bugizwe n'abandi nibwo ngomba kukubwira ubwami bwa mbere Imana yanyerese ni ubwami bwa Ravine kandi anyumve ahari ubwami bwa kabiri buzoza ni umwana wa Ravine umukobwa azomukoresha niwe azofata igisata ca cinematographique mu kujya hit ivyo ndabivuze ubwo ni ubwami bwa kabiri Enkoni sorry gato tugende neza nunjaniranye ubwami buhari no munsi bwa sinema y'u Burundi uri aratete ni Fanira pe nico wabonye nico nabonye hanyuma ugize gutya ubona ubwami bugira kabiri buzoza buca ku mwana w'umukobwa ujya nimba ari nani arasya voilà ujya mwana ni too much ubwami bugiye kuza amejuje amukoreshe gusa filimi imwe yiwe yirebanga atarimwo abone inkomezi ziwe apana nokuri ubo buzoza ariko muri data yamukinishije filime yiwe nshasha no kuba biramusaba amukoreshe mu yindi filime yiwe ariyo mahame azondonderera bugira mahame rero yujya mwana azomukoresha gute andondere fadi andonde ndamugira mahame kuko ubwami bwiwe urya mwana afise igikundiro ubwo ni ubwami buzoza kandi bwa kabiri rero Ravine ubu bugiye kurangira ubu Ravine agiye gutakaza agiye gukoresha umwana wiwe kandi nimba nyumva ariko aranyumva azokoresha umwana wiwe muri industry ndundi ubwami rero bwa gatatu rindira imbere kuja ku bwami bwa gatatu imbere kuja ku bwami bwa gatatu ubu bwami bwa mbere ni Fani wenyine aburimwo nta bandi ba cineaste bagenzi biwe babwicayemo barabwicayemo ariko ufise igikundiro kuko na bahati n'igikundiro ni Ravine ibo nibagenda uku bagenda uku bagaruka ikoya n'ingabirano n'inyenyeri yiwe mu bantu abandi baca bakurikira ariko Ravine arafise igikundiro vure ubwo n'ubwami bw'umuntu no kuva ubwami bwa mbere bwa Fanira pe burarangiye umubwire message arabyo burarangiye uyu mwaka niwo wa nyuma kwa Ravine ubwami bwe burarangiye sinabivuge ngaho uvyumva ubwami bwa Ravine burarangiye azocaja azocaja none nafize akazi adakoresheje umwana bwiwiwe ubwo bwami bwa kabiri bw'umwana wiwe n'ubuzunza adamukoresheje ariko ashaka yuko igikundiro ciwe kibandanye afata ubwo bwami igihe buzorangirira akoresha ujya mwana wiwe kugira yinjire mu bwami bwa kabiri nawe ariyo neza cyane atari uko bose bazotakarira rimwe ibi ndabivuze bazotakarira rimwe ibi bintu n'Imana yabikubwiye ko ndikuranahura uraza kunahura warukiri kuraduka ku bwami ubwami bwa kabiri ugeze ko nubwo umwana wa Fani neza cyane hanyuma hari ubundi buza kuza ubwa gatatu nibwo buzoshika kuri buzoba bukomeye cyane muri industry ndundi niyo filime muzobona rero abakina cinematographique ijya ku murongo kandi ibazanira inyungu mu gihugu ari uyo muntu ku bwami bwa gatatu azoboneka ubwami butazovaho ubu bwami buzoza bufatiye ku gikundiro cyo gukunda bose ataburyarya neza cyane buriho come on man ubu nabwo wabonye bugiye kuza burimwo bande ubu bwami bwa gatatu kuko numva menga nibwo industry zogororeramwo cyane igafata umurongo ni bande ubwo bwami bwa gatatu n'umuntu mutazi
n'umuntu mutazi canke yabaciyeko mutamumenye, n'umuntu mutazi canke yabaciyeko mutamumenye ninde. Bisigura uyo muntu yarasizwe amavuta narobanura azokoresha bose bafise ingabirano, hanyuma aca akoresha n'amahanga. Ico ni igicapo cyiza. Ndabivuze ku izina ry'Imana nsenga. Si Bayali, si Bigirwamana, si Shetani, ni Imana rudende imwe yaremye isi n'ijuru. Twizere. Man, are you serious? Kandi rero ari ikintu abantu batazi. Urazi igituma rero iyi ndisi idatera imbere nubwo ubu bwami buri ubu bucafuye. Bucafuye wa mugabo we bariko bakora amafilme yigisha harimo ama message abana b'igihugu bariko baritanga ubwo bwami buza gucafurira. None nuwizera Imana cyane. Imana ifise inkomezi zingana gute diko idashobora guterura umuntu akabicamamare ku isi nzima. Imana twizera ni Imana iterura umuntu akamenyekana isi nzima, apana mu kibano, isi nzima. Imana ifise byose, ifise amafaranga biciye ku muntu. Imana ifise igikundire. None raba umwanya wa industrie ndundi, imyaka industrie ndundi maze ninde maze kuba iti au niveau international canke national, ninde muri industrie ndundi ngira. Turacari muri cinema? Hari abantu bakoze amafilme akajabuka mugabo nta basare dufise ko kuvuga ngo afise amazina remereye aja hanze. Nuko byavuye ku kinone baricafuza neza cyane. Ico ni gicapo Imana yagiye yereka muri ubwo bwami. Ubwami ku bundi, ubwami ku bundi, ubwami niba ushobora kwinjira mu bundi kuko umwami nayo yimi ku bundi mwami. Utegereza ku ujya mwami kumushyira pembeni. Nibwo bwami bwa Ravine bugiye kurangira uyu mwaka 2027. Azi ubwami bw'umwana wiwe Imana yanyeretse igicapo. Okay, ubwa kabiri bwinjira 2027 neza cyane. Niho buza kwinjira adakoresheje umwami wiwe, adakoresheje umwana wiwe muri 2027 azoza bugya bwami kuko atakwari jeba. Okay, urakoze cyane. Buriya bwami bwa gatatu nabwo numvise uvuga ko ari bwo bukomeye. Ujya muntu batamenye. Uwo mubabwira ninde asanzwe ahari ntaravuka ari hano aramaze kwinjira muri industry, hanyuma ucu namfasha azoza ari umukinyi n'umuproducer, azoza ari umudirector n'umumenyesha makuru n'umupromoter n'umuntu ameze gutyo. Uyo muntu azoza ari umukozi w'Imana kandi avyumva byose, aje kurongora industry ya cinema neza cyane. Kandi bamaze kumubona cyane batamaze kumubona. Arukoranyu amaze kubaca imbere bakamwirengagiza cyane mushasha mu maso yabo. Ubwanu abandi bose bagiye bavuga uwo kutari kura muvuga nyene ngo muvuge mu izina. Oya, umuntu yatoranijwe nibamuvuga, ahubwo niwe akora bakabona yuko yatoranijwe. Rindira umunsi azokora ciwe gisohoke. Yego. Niyo muzobona rero bugya bwami nariko ndavuga. Uno munsi ndiko nabivugira ngaha. Uwo muntu we murazinanye cyangwa usanzwe umuzi cyangwa wabonye igicapo ciwe gusa muri ryo yerekwa? Imana yanyeretse igicapo ciwe. Cyo muntu. Ciyo muntu. Nk'uwo kwiyumvira cyane agaca avuga ngo azoza ameze nka wewe turiko turavugana. Iyo bafise amanota angahe ku 10? Mbona uvuga ameze nkanje kuko ahantu je nishira jewe kwanza ubwanje n'umuntu fise urukundo ku bantu. Icyo ni cyambere kandi nkunda n'igihugu cyane kandi sindi ryajya n'umuntu ngororoka nkunda ukuri kandi ndavuga ukuri. Ni umuntu asa nka passion yanje. Ameze mwene uko kuntu ameze nkaje jewe. Nk'ubu wasanga ari we wigize kwiyerekwa gusa utigeze umenya ko ari wewe,
akazoba ari wewe urabona yuko muri wewe wabyise ubwami reka duhindure tubyite generation generation voilà sivyo muri ino generation ya gatatu urabona yuko wewe kweri wozoyirongora ukitwa umwami wayo kuko numva uhagaze nyene ku kantu kitwa n'ubwami jewe bo igihe wosanga ari wewe no bishiri nimba Imana yanciye ko ivuga ko ari jewe ivyo bintu no vyakira kandi ndavyakiriye nimba ari umuntu aboneshwa ivyo bintu ariko atazi ko Imana ije kumubonekera we nico nako ndibaza ati rege wonasa kuvugishwa maybe buri kuri jewe cyangwa nimba rero buri kuri jewe reka mbaze kwanza gushimira Imana yaboneye uko jewe no umuntu no gororeri ariko nimba ari wundi muntu vraiment ndiko namusabira uyo muntu nshaka umfashe mu bahari no munsi bariko baritanga bariko baranakora ni bande bazinjira muri ya generation ya gatatu uvuga yuko filime y'u Burundi giye kubidasanzwe kagera no mu mahanga nabantu bafise rero igikundiro n'ingabirano yo gukina ni bande reka bakinyura bazi hano tubwire nk'abane ubona bazogerayo en fait ariyo abantu bafise ariyo abantu bafise ubumenyi ariko nta gikundiro bafise ariyo abantu bafise ubumenyi ariko nta gikundiro nabo bantu kandi bariho par exemple nakunda gutanga karori nka Mede none nubona ko Mede yimenye neza inyenyeri yiwe kagera yiza y'ubwandisi appearance na character body ya Mede nimwemere kuja imbere ya kamera ariko ni Mede n'umwandisi mwiza kandi afise ukuboko ko gusohora abantu bakabahitsi bakamenyekana iyo ni ingabirano ariko nafise ingabirano no kuja imbere ya kamera ngo agire ibyo bintu ariko ndiko ndamusengera azohinduka nawe nyene bizoza buke buke bizoza kuko nivyo avyishiremwo byo gukina imbere ya kamera avyishiremwo bizoza nabe gusa umwandisi ari umusa abantu bose bazomucika bose bamucike asigare wenyene gusa byo ntibiri mu byo werezwa oya ivyo analize zawe science ngene je mbona umuntu mbona ubuzima bw'abantu bazomucika ategereza rero kwigwana kw'inyenyeri Imana yamuhaye akaja imbere ya kamera kuko kwizigira abantu biragoye hajya we numvise uzi n'umenye muri sinema hari amasura abereye kuja imbere ya kamera n'ayandi atohaje neza cyane ubwo ntibiterwa na casting n'ico ukenereye uwo muntu kumukinisha ari ibintu dufate ko hari umuntu tuvuge mu mvuga abantu bumva afise agasura kabi nta gihe wosanga wari ukeneye umuntu afise agasura kabi kugira ngo umukinishe iyo role reka ndakubwira ibi bintu abantu muri ndisi ndundi batazi ariyo kintu citwa muri sinema citwa protagonist na antagonist protagonist ni iki antagonist ni iki nubwo wumva ngo uyu ni assassin ni acteur rero bajya abantu ubufise iyerekwa ryabo mbega antagonist haranira iki muri film cyane protagonist haranira iki muri film rero antagonist ni umuntu apinga ivyumviro bya protagonist kugira nashike kwihangiro yifuza muri sinema ukuntu wayipanze rero target yabo bantu ni ibintu bibiri baraba mbega iyi script umwandisi rero iyi script yanditse bijanye n'umuntu natoye ariko hano mu Burundi rero bananira ngaho babona ubusura bw'abasani abasura ba Ensam bakatora Chris Ensam Mr Kane Ensam reka abantu ndabashire badashoboye hajya hantu badashoboye gukina hajya hantu ariko ugasanga twebwe dufise izisura zacu zapinze toshobora hajya hantu kandi tugahitinga arukuranaho numva usa n'uwishe ku kintu ariko nibaza ati uko umuntu ari ubwo wamwandikiye bitewe nuko filime imeze ntiyokina aho hantu neza yo hakina ahubwo ikibi ni kuza gukina mu kibanza atari ciwiwe rero aha baraba hits umuntu agafise akazina ni filime arama ama views aho bariko baratakara nico gituma ujya wewe utagizingiye kujya muntu umushira hajya ahantu agakina ijya filime
wamushizemo ugasanga arayononye wamukundiye iki igikundiro ubwiza amafaranga ariko umuntu afise appearance yiwe ari mbi ariko agahano ariko filime yawe akayigira neza bariho okay mukanya uri kuravuga ngo ino generation iyi yambere ko numvise uvuga zitatu ngo iracafuye kwahise tuharenga utahambwe icafuriye he yandike bitari ibyo voilà ni kubera iki tutajabuka nuko ducafuye mu mutima imana iba mu muntu umuntu n'inzu y'Imana none wowe ucafuje inzu y'Imana Imana yagufasha gute muri kariyeri yawe umaze imyanda gute rero akarorero bacafuye gute twese Imana yamaye igicapo cy'igiseke abakobwa bose bayindisira ndundi bameze n'igiseke gifundishe nkurikire neza bameze nk'igiseke gifundise kirimo ivyamwa vyiza kandi bimota ureze igicapo Imana yamaye nico gicapo Imana yaguhaye hanyuma ubona igiseke gifundise kirimo ivyamwa byose bibaho vyiza bihumura neza ico gicapo hanyuma rero urabe diko ico giseke rero gihumura neza ivyo vyamwa rero ariyo abantu baremewe gukunda ivyamwa bitandukanye nka diko wikundira umuntu jewe oya sinda nakunda umuhe nkunda umucungwe akarorero basi ndagwaye akarorero uno munsi wicaye ukunda umucungwe uno munsi wicaye imbere dutange akarorero kaba banyene babazwe nka Mimi afenyiga igiseke afise igiseke c'Imana nawe ari muri ico giseke wabonye neza cyane canga wonye nasangwa ndiko ndatanga akarorero rero ndakwereka okay uno munsi kirafundise ariko wewe umuhungu ukunda imicungwa umva imota kwa Mimi kwagiye gitunga Mimi ari jajaye wo musavye kigukunda awuranyumva umuntu afise ubwenge cunyumva wo ndiko ndaje wo umusavye Mimi umucungwa Mimi kubera atafise ubuntu bw'Imana atazi n'agaciro Imana yamuhaye kiya giseke gifundise kimota neza gifise igeno y'umuntu akirindirije wewe nka diko ufise amafaranga mbega Mimi muri we arakunda amafaranga canke nakunda amafaranga arakunda imiduga myiza canke nakunda imiduga myiza ubifise kiya giseke kiroroshe kubwifundurira uchumuwa kigakunda nawe nyine acaguwa kijya ukunda bisigura ukunda umucungwa uriyakirira umucungwa ukasubira kandi kwa Mimi umucungwa kwa Mimi umucungwa imicungwa iheze kwa Mimi ucumwereka umugongo uca wigira sasa akona karorero kandi ndiko ndagakunda wari ukiri uratubwira kwa kino ucise igiseke igiseke cari kimeze gute kirimwe ibiki kuko uravanga ivyamwa je ndiko ndavyumva neza rero igiseke kiba gifise ivyamwa ico giseke rero ni nka eriko y'umuntu navuze muri filosofi umuntu awure neza igiseke cy'umukobwa tuvuge ni gisina awucunawura sisubira kandi kuvuga ngo ni gisina rega gusa uraze we Erikano uri kurancangira nga uri ku burorero uri muri science cyangwa uri kuravuga ivyo weretswe je nshaka umva ikintu nshaka utumbereze kwiyerekwa ryawe ivyo weretswe kushobora gutanga n'uburorero ukabutanga nabi rero nico gituma niko nakwereka iyerekwa Imana yanyerese ananga karorero wiga iyerekwa rero ni gute iyi ndisi ubu bwami bwacafuye budashika imbere nijya yerekwa rero iki giseke none cari kije gute kije rero mu karorero Imana yambwiye kandi sakarora ku muntu umwe ni presque bose baca banyumva bose bari mu giseke canke bafise ibiseke awura basi mu bwinshi ariko natanze akarorero ku muntu umwe canke babiri nkuko natanze uvyumve neza rero ico giseke tuvuge n'abakobwa basi bayindisira indundi igiseke n'abakobwa bayindisira indundi ariko uranyumva ndiko ndakumva
bafise ivyamwa aho ni muri filozofi oya sina filozofi ni kirundi cyumvikana so rero witwaye nabi urandura wandura iki rero kira muhungu wese afise ivyamwa wowe wavuze ngo mucungu ari ukunda umuwi ari ukunda inanasi rero bajya bose bakunda ivyo bintu bimota ku mukobwa baje kuvyamura rero bamusigira iki umuntu agiye ku giti kwamura icamwa hasigara iki nta mahera hasiga aho hantu nta kintu ndimo hasigara akavide haba ariho vide ni igiti kitama bisigura rero umukobwa amaze kwicafuza mu bahungu kenshi uyo abataye igeno giwe abataye n'amasezerano y'Imana aho ndakugarukije rero wiga ndoto ijya ndoto yakweretse iki yakweretse ko bicafuza yakweretse ko muri ndisindune igituma sinema rero bitagenda neza nuko bicafuza muri izo nzira kugira babe hiti niko wabonye nico gituma Imana nishobora guhezagira unyumve neza ngo ikwicaremwo iguhe kiya wifuza ngo au niveau international ucafuye. Come on man, urakoze cyane. Wewe waratembereye ndetse na South Africa warageze. Voilà. Ahantu ugeze hamatanye n'ingeso no kononekara kw'ingeso z'umuntu. Neza cyane. Sivyo dufata aka industry gato. Genda kita gato ko yana ko nyene karacavurwa yarenje n'izindi zakuze. Voilà. Tuje muri Tanzania. Niho hagufa abantu bobona n'ingoga. Sivyo? Mu bintu bijanye n'ingeso zo kononekara k'umwana w'umukobwa. Kuko numva wahagaze cyane ku bakobwa ngo ibiseke. Ubugira uvuge ko yari yuko abakobwa ba hano bacafuye gusumba abo muri Tanzania, ko abo muri Tanzania bateye imbere gusumba abo ngaho. Neza cyane umbajije neza. Mbega wibaza yuko ugira uvuge ko aba hano bikoreye ibyaha hari ibyo bagenderamo gusumba abo muri Tanzania, bivuga yuko no kuguruka nk'amajini hagera mu ijoro bakaguruka. Unkurikire neza. Ariko bakabaranya bagahezagirwa kuri kote ya industry yabo. Sawa. Ari ibintu bibiri. Ubuzima bwiza buri kuri wewe, ubuzima bubi buri kuri wewe. Sho y'umuntu kugira heza gidi inzira ariyo abantu bagendera mu nzira y'umwijima n'abantu batagendera mu nzira y'umwijima bisigura banagitakasa mbere ya Mungu. Rero aho kurambwira ngo ugasanga abantu ngo abakobwa bicafuje mu nzira mbi ariko bakaronka icyo bifuza bakakiro abo tuca tubarunguruka rero mbe bagendera mu ivyo baronka babironka mu nzira nziza cyangwa babironka mu nzira y'umwijima ariko baguma baronka mbere tuve ku bakobwa tuvuge industry ya Tanzania muri twivugire cinema muri Tanzania nta banyabyaha bayirimo bariho none ivyo vyaha birabaye imyezagiro. Voilà, mwisi y'umwijima barahezagiwe nyene mu buryo bwo guhezagirwa tubona n'abakire mwisi y'umwijima ubwo butunzi burahari, ariko no mwisi y'umwuka wa Roho Mtakatifu afunaniye n'ubwo butunzi burahari. Rero kugira tuburondere muri industry yacu ya sinema kugira itere imbere bareke gusamara yo nga bagikoshe bagitakase kugira Imana ibugurura inzira yo kubona international. Sasa uramponda sinoga umugani wa wundi hahandi uri kuremera yuko hashobora kuba hanakorerwa amarorerwa arenze aya hano cetana yonzi uriko uravyumva dusanze bo barateye imbere no kudusumbya neza cyane. None ugaruka hano wewe ngo bahe yuko inzira yo gutera imbere ari byo uri kuravango byo kwiyeza ngo bere atana beranda n'umundi bari kwisi bahari mu gihe babandi baciye mu yindi nzira bahezagiwe ahubwo iya hano mbere banageragiza ibyo vy'Imana uri kuravuga tukaba dusanga industry kiri kiravura wumva inzira nziza bo bofata ari ya niba kwa gusanga wavyitiranije oya diko ajya bavuga byose babicisha ku Mana ngo Imana niyo ikwirangirira ibi ubuzi Imana ariyo bizera bavuga ngo byose ni Imana babasenza Imana nyakuri canke ahubwo wewe uzigute yuko atari Imana nyakuri iri kirabibakorera wewe neza cyane. Imana jewe nzi ni Imana ifise ubushobozi bwa promotion bwo gushikana umuntu aho yifuza aho yifuza yo ni hajya tuko turarondera
atari guherera mu bindi guherera mu bindi ni industry yacu none uzonezerwa dukinira filime ziherera ngaha mu Burundi zitashikaho niveau national cyangwa international oya dushaka iterambere ntibigume ngaha bisaba iki rero kitubwire bisaba kuko nakubwiye niyere ku Imana yanyerese Imana yambwiye ati bareke kwicafuza urumva ico nacumvise bareke kwicafuza hanyuma genda baduze ariko industry ndundi no munsi yubakiye ku gisi ago no mugabo umuntu uronka promotion hari ahantu wotanga akarorero ga enkoni oya tuvuge ibintu babifise n'amafaranga none diko jewe n'amafaranga mfise je umuhungu ariko ndafise do kubera iki none wararondeye umu promoter aranka gupromotinga wamuhaye igikorwa abona kirabimerita kweli ndafise ico no muha jewe na mahera nifitiye na nigiseke nifitiye yeriko nifitiye no muhiki nitene wo muha iyo mpano yawe wavuze mu gihe yobona inyenyeri yawe ushininga hani gihe yo gupromoting utaramurondera bibaza ko promoter bose bapromoting abantu babasanze muhira reka babarondeye diko ariho abantu ariho industry nzima ya cinema canke ya music ni myuka gusa mibi aha ukivuze uko no cemera bukebuke umva bukebuke naho nyene apara cemera banza umve kano kantu mugapana guca uvugiye hano nimba harimo imyuka na industry yo kwisi yose banza unyemerera ko kantu ico nakibona nuri kurataka iyo ngaha gute kandi yoyo twava tuvuga ati ibyo bintu nta nibyiramenya cyane nivyo byiza ivyo by'imyuka ivyo wowe nivyo wivugiye cyane ivyo wowe diko nivyo wivugira Eric jaba abantu duhora kashe nta myuka mibi ndababonamo imbere ya kamera kiretse yabo yo bitinyi yanje imbere ya kamera barashobora kurira ukabura ko uyu muntu arera ariko mwisi yindi shoge tubona byinshi nkubu hari byo wabonye none muguri ko avuga ko wanere nibanga wotubwira nk'amazina y'abantu babiri wabonye muri izo nzira oya nibanga ryanje ibyo vy'imyuka mibi ego hari ababiri ari umuntu yanziye mu ndoto ndabivuze no musi abikoresha neza cyane aranzira anamika imiti mu ndoto urumva ariko Imana nsenga si bayari sibigirwamana ni Imana rudende yankuye mu butayu je Imana yanje yankuye mu butayu ubuzima naciyemo ni bwinshi cyane warabaye mu butayu nawe n'ubu buzima bubi tucamwo urumva ubu buzima tucamwo tutaragira n'abagore mu nzu twicafuza imibiri tutazi igendo tutazi n'inyenyeri zacu urumva diko ubu buzima ni bubi nivyo niko nakubwira industry yubake muri ubu buzima bavemwo babihebe nk'ubu nk'abantu bari muri filime babihebe babivemwo hanyuma bamenye igeno ryabo Imana yabamagaye hanyuma babone hiti rero zikomeye nico gituma Imana yanyerese burya bwami diko bumve bugiye kuza ubwa kangahe bwa gatatu burimwo bande burongowe n'abandi bose abafise ingabirano n'abatoranijwe n'abari mu butayu azofasha bose urumva ico kintu kirakomeye uwo muntu ninde azoza ameze gute rega nturamumbwira ariko wababonye uwaretse kumubona gute iryo nibanga kuko kuronka ubuzima kubona umuntu agendera mu miduga myiza kubaka n'ururimi Yakobo arabivuga gatatu funga ulimi wako ndio utajiri wako ushaka uno munsi mvuga uyo muntu Imana yanyerese ijya myuka itaboneka abantu batabona itangure kumwataka none afise ubwoba bw'imyuka mibi nimba we bazoba afise umwuka mwiza ntiwoyikubita yose arizi rero n'Imana senga ariko Imana yaramwenye arayizi wavuze yuko ino generation ya kabiri irinjira muri 2027 iyi ya gatatu iraza ryari iyi ya gatatu uyazomara ikiringo cy'imyaka 5 nimba ari ujya umwana wa Ravine azomara imyaka 5 ariwe arongoye industry imyaka 5 atamukinishije muri 2027 ngo amushire mu bisanzwe kujya nyine atari filime ziwe ubwo bwami
buzogwa ujya wundi azoca butwara bwo ujya wundi araca yinjira rwose ujya wa gatatu ashobora kwinjira iyo generation ya kabiri itaramara n'imyaka 5 ari impamvu ndabikubwiye kandi ndiko ari impamvu ndabikubwiye nimba uvyanga Fanny Lavine afata umwana wiwe w'umukobwa amugirire filme yiwe imo gusa ndabivugiye ngaha arabe amabari ikora. Come on. Arabe ndabivuze arabe amabari ikora. Okay, ino generation ihari iyi ni generation ya mbere ni harabo wabonyemwo bari mu ya mbere bazonjira no mu ya gatatu bahagaze neza kuko ariho bafise don kandi bafise n'igikundiro mu bazi bamwe bamaze kubaka amazina. Okay, reka dutanga akarero kaboneka. Jesse ndi munini cyane mugino industry ndayirimo kandi ntumbeje neza cyane ubona nzinjira muri generation ya gatatu neza cyane wowe diko we ndafise amabanga yawe akomeye kandi nawe kubwiye ndiko nakurondera nere sivyi wawe reka basi ndakubaza diko ubwa mbere tugirana ikiganiro je nawe ibintu nakubwiye ko nereswe n'Imana ndabivuga sinabivuze imbere ya kamera ariko uno munsi ndaza kubivugira imbere ya kamera bivuga ariko ivyo byose nakubwiye ivyakubayeko nuko urabibamwo ajya wari wambwiye ikibasha ndakubwiye diko Imana yanyerese yuko uva mu butayu ukagira TV online yawe niko geno byawe byo kuronka ubuzima ico mu byo wambwiye cyarimo none nakubwiye amahame nayo ico mu byo wambwiye cyarimo bandanye uduge muri generation ya gatatu nza kugerayo gute nza kugerayo meze gute ndi umuntu ameze gute rero muri generation ya gatatu ariho ibintu wewe ngomba rero mvuge ucumbwira ari ibintu wewe ugyama ukavyuka biri mu mutwe wawe wewe diko biri mu mutwe wawe uvuga nibyo geno byanje giterambere urabifise ariko ivyo ntivyobura umuntu wese aryamana n'indi birageze rero Imana yambye ko bigeze ariyo rero bigeze gute rero diko unyume neza birageze unyume neza diko muhungu gabi birageze bishike nkuko nibindi byashize muri no generation nyene yahagufi canke ndarindira iriya ya gatatu yinjira birageze ni ya gatatu nyakira carimo ndabira bwa bwami bwa kabiri upfutse imyaka urukubita imyaka 5 none batabikoze batamushize imbere uwo mwana wumva gutawaje oya mugabo urafise igicapo rego ufise igicapo wabonye uko byatanguye nuko byaheze none wabonye nta bazoshira imbere cyangwa bazomushira imbere ijya myaka 5 ayirongore nubwo je ivy'uburongozi ntabeshe ntavyo nemeye uzi uburyo ntavyemeye none musi kumbwira ngo nakatwara industry wava tubiharirira ko bukira gusa tuba dufise abantu kuvuga ngo bariko barakora neza mbere kurusha n'abandi mugiye byo kuvuga ngo turafise umwami n'umwamikazi ako kantu barazi yuko jata ko nemera oya urazi diko ari ikintu utazi urumva kuba umwami ni kuba ufise igikundiro cy'abantu uba ukizi wewe n'abantu badafise n'igikundiro abo s'abantu acha nikwambie siri ya kiroho ubwami niko navuga ni ubwami abantu benshi birengagiza bw'Imana atoranije umuntu ko azoba umuntu azwi mu gihugu ciwe bariho abo bantu rero mu igeno rya gatatu nawe urimwo imaje yawe wayibonyemo narayibonyemo diko waraje ni nkuko ariyo na TV online nabonye yuko bazoba hits bigahera kuko nibizi zingahe zibiri muri zo yarandiri promoter wayibonyemo narayibonye wa musi naje ariyo randiri promoter ariyo mukubito ya gahere bizorangira kandi nari kubikubwira kandi nakubwiye abo bantu bandondere tugire interview Imana yanyerese ivyabo ubwami bwawe buzorangira aze TV online ishasha mbo ico coco ari ikintu kitazorangira kwere ngo nundi yari kunkurikira neza bakumbwira amabanga
yofata hits mbaka umuko muheranye ninde bariho ma TV online akarere niko natanga Landry promoter ba Gaere bande ba Minuishi bajya ba TV online bajya narerese ibintu byabo byinshi bari kumurikirana ari kubabwira tu inzira bofatamo twigarukire muri ya sinema yacu bitware gute abahari uno munsi kugira baze binjire muri bwa bwambi numva butegerejwe buzoba atamakosa bufise buzoba buri mu iterambere ryinshi bareke kudandaza igiseke cyabo ku bantu batandukanye kuko Imana niha hitsi cyane ikwamamaza Imana jewe senga nikunda ubucafu nikunda ubucafu ariko isi y'umwijima ni ikintu kikunda ubucafu nimba umuntu ari mu isi y'umwijima banyumva no muntu bagendera mu isi y'umwijima ari abaseneyaste ari abaki ubwami sibwo nibazoshika kuco bifuza nibazofata ijya international nibazofata national bazoherera ku mubindi ugomba kuvuga ko abantu bahitinze n'abahari uno munsi bose bari muri iyo nzira wowe ndiko navuga mu gihugu canje ndiko navuga yereko igihugu canje amaraso yanje igihugu canje bareke kuko Imana ifise inzu yicayemo wicapuje ngo uriko urarondera hiti isi y'umwijima iby'ubumenyi kwiyubaka n'iby'amafani base n'iki ibyo naco bimaze n'abariko bariga bashake babihebe mugabo bashake babihebe none Imana ikuduza mu kugira uto tuntu tubugenegene uto tuntu tutafashe kwibeshera nkuko bibeshera ko bafise amafaranga usanga atamafaranga bafise ega n'amafaranga bafise barayafise reka man abantu bari mu kazi hano bariko baragura ibiki n'amazi ariko arubakwa yubakwa mu biki s'amafaranga sawa abo bantu bariho barahari bariho muri sinema bariho yego bazokwereka urupapuro bazana wiki baguze ko ayo mapesa bakwereke we diko basi mwibanga ucuzonyemeza wewe bakwereke kandi hari nishani imperutse ko abantu ntibayibonye muri video bariko barabyubaka mu miyaga none wowe genda kubaka inzu idahera upanze ufise inzu idahera unyumva ico kintu idahera none wowe genda kubaka inzu idahera upanze cyangwa woyimara n'ingoga ukicara mu nzu yawe ukavuga ati nica yani wanje mbwira abantu bicaye mu mazu yabo biyubakiye nimba baronka ayo mafaranga muri sinema ariko nakubwiye ko bariko barubaka kandi no sinema ntuyitiranye n'izindi ni yavuba iri kiragira inguvu muri no minsi isinema ni yavuba sikoreka kwibeshya ni yavuga rero na indi ma industry no avunzanira mu yakinye mu 180 oyahisa biheba nta generation bagumye babiba ngo babibe n'izindi mbuto kugira industry yubakika abantu bakora ari benshi muri misi no myaka yavuba niho turiko turaronka gwinshi ko abantu bariko barakina ukabona abantu ijana ukabona imigwi dufatire basinya vuba basi tubaye ikiringo cy'imyaka ingahe iya vuba imyaka 20 irakwiza tubahe imyaka 20 irakwiza sawa reka tubahe imyaka ingahe diko nzokubaza iki kintu aba bahari tubahe imyaka ingahe babubake ayo mazu kubera ko jewe nterekwa kuri muri bwa buryo bwawe je nofatira kubiboneka nko mu myaka 10 ndabona ko abantu bazariko barasarura ndiko ndabona inzu z'abantu bakora amafilme zizoba zarubatswe imiduga yo yaratangiye kugugwa ni myinshi ariko izoba yarahinduwe basike bagendera muri myiza kumbe kura urinjira muri bwa bwami ndiko nakubwira uri kurinjira kubwa bwami ubu bwa gatatu none si sawa nuko rero ndiko ndavuga amakosa y'aba bantu bari muri ubu bwami buri mu industry ukuntu babo bagize amaherere n'igeno byabo rero bavemwo bavuga ati je ngomba Imana je senga izamure ingabirano yanje ishike kure no koriki no rekiki kuko Imana ikunda sacrifice none udatanze sacrifice ku Mana uronka iki urafunga amafungo sacrifice gutara umuntu nk'ibyo dahisa bitaho batanga ibimazi neza cyane n'ikimazi cya mbere Imana ikunda n'amaraso bike bagure wari ubizi ikunda amaraso ati igifungo cy'umuntu yafunze arahera umwuka amaraso kabura uzo kwinjira mu cyuma cy'amahombe bajya bagore ngo bafata amezi 2 bafunze ngo berekwe
baba atabuzima bafise baja bajugumira inzara amaraso yaheze Imana iba iriko iranunuza hanyuma ikamwa biga vyiza byo kubona abantu byo kuboneshwa ikamuha ariko kubera kwivanga banga amafungo aho Imana niza Imana niza kumuntu Yesu awucunyumva no kuvuga ngo bafata ibifungo nabo bibaye ngombwa nimba maybe hari ingeso zindi zitari nziza baba barimwo bazihindure ariko kandi babikore baremye kubera ko Eric nta hantu na hamwe haba hera na cyane kuri kiremwa muntu kitera mugabo niba ibyo bintu wabihawe koko nibaze ko message iba yashitse yatereza gushika iyo ni message nayo niyo mpamvu naguhaye mikoro ngo bibasharinge babimenye je numva no gushimira kuko numva ari birebire cyane ariko ubuvugisho bwawe nibwo atangira gusohoka neza cyane niho nzoguhamagara nkavuga ati bya bintu wavuze birabaye canke bigateba tuzovuga ati wamuvugishwa yari uw'ikinyoma ni nako bibiri yivuga none reka tugende ati muzomenye yuko ubuvugishwa bwabo bwari ubukuri canke cyari ikinyoma ari uko igihe cy'ibyo bavugishijwe kigeze mukabana yuko kwari ukuri canke kutariko exact cyurubu nta rubanza rero no gucira nubwo numvise ibintu wengeje cyane neza cyane ivyo nakubwiye diko nakubwira ikintu kimwe womenya ajya amabanga y'Imana aragomba kugira Imana ikuzamure kugera mu rwego wowe wifuza si ubwana diko biba bigoye ariko rero nk'umuntu afise ibyo yerezwa hari ikimenyetso wosinga utanze ca vuba abantu bashobora kuzorabirako kugira bavuga ati wamuvugisha ibyo yavuze si kinyoma ikimenyetso gishobora gushika muri no industry ya cinema sigi ikimenyetso azosora filme imwe nani uyo muntu w'ubwami bwa gatatu iyo filme zosohora izogira views zitabayeho muri industry ndundi ico ni kimwe kandi ngejeje ngaha uyo muntu azogira views zitabayeho muce mukanguka muri sinema views zuku tuzimenyereye ku muziki izi views tuzimenyereye ku muziki izi views tuzimenyereye ku muziki zigiye zizoza Mr. Nkoni ndagushimira cyane kabisa urakoze cyane numva nanatiye buno buvugishwa ni burebure cyane je nivugira make kandi je nkunda kuri nta ngububeshi okay kandi cyo manura indisi ndundi bareke uburyarya imbere ya kamera ari inzoka inyuma ya background y'ubuzima bwabo ndavuze ikintu gikomeye cyane bareke uburyarya imbere ya kamera hanyuma bagire icyo Imana yabahaye muri bo ku mubiri wabo okay nibaza ko byumvikana nibaza ko ari cya giseke wavuga umwanya munini kizoba cyaratosowe kikagenda neza kuko kizovaho kuko ndisi ndundi yubakiye ku giseke yeriko yawe kuri yonona uhuye n'umuhungu no musuye n'umunyamerika mu Australia uhuye n'umuntu wa Kenya umuntu wa Tanzania aje kugukinira ko ico tuzahurije ko nuko iyo yeriko wayivuze ku bakobwa gusa ukamenga abahungu ntibaho abahungu rero birabaho nibajya baza aba diaspora abantu bafise amafaranga aba bahungu nabo ni muri industry bo barera nta kibazo ivyo byuzuye rero bafise kira muntu igitunga aba azi igeno none wowe wavuze umucungu imicungu ingayo umaze kunokora ku bana b'abakobwa jewe n'uyu wawe arimo diko canke tureke wewe diko oya je sindimwe muri ayo madosi kugira witandukanye n'ivyo bintu na Bibiliya bivuga diko kugira witandukanye n'icyaha gendera mu mategeko y'Imana hajya amategeko y'Imana yarafise condition shetani aragira condition n'Imana ikagira condition rero condition y'Imana muri Bibiliya ni gutandukanya n'ivyaha ugakurikira Imana wizera hanyuma nawe ikaguha ibyo yifuza n'ivyaha rero amategeko y'Imana kubera iki mutinya kurongora mufise amafaranga kandi wavuze ko ataye dufise wavuze ko ako natanga karero mu population aho ni ku bantu bose igihe ciwe ntikiba kiragera ujya muntu uzabona atararongora ngo afise amafaranga umwanya we wo kurongora ntuburagera reka ndakwibiranga ariyo abantu batandikiwe kugira mariage n'abantu bandikiwe kugira
mariage aho daje icyo ni ikindi kigo icyo ni ikindi kirekire ari abantu bazorinde none kubera iki rero abantu bafise amafaranga batashira umukobwa mwiza ariko nacishuye muri we atariyumva kumushira n'umuntu adafise na rumeya ariko ndani Imana ikamuhezagira ni kubera iki binamatanye n'intumbero umuntu aba afise y'ubuzima we nyene yiha Imana yarabihejeje biri mu buzima bw'abantu mariage irandise kuri wewe canke ntiyandise reka tuze twagaruke ndagushimira cyane kuba waje ibintu byawe bavyumvirize ndabashimira namwe bakunze ba Diko Entertainment wherever you are uyu muntu nimba hari ico bamukundiye nyamara zo ndaza kuzipininga muze muyaga ariko kandi azonagarukana cyane yuko yegereye industry mubandanye muheza gigwa aho muri hose turacabakunda cyane hasta la vista Diko Entertainment.